3 июля Хакасия отмечает свой день рождения. С момента, когда Хакасская автономная область стала республикой, прошло 30 лет. Все массовые мероприятия в связи с пандемией отменены, в том числе большой оперный концерт, где должны были участвовать звёзды мировой величины. Однако совсем не отметить юбилей любимой республики было бы неправильно, поэтому многие образовательные учреждения организовали онлайн-викторины и виртуальные шоу-программы. В абаканском садике «Чайка» детей и родителей поздравили необычно. Педагоги в национальных костюмах и с небольшими сюрпризами встречали гостей прямо на входе. Малышей угощали сладостями, а взрослые читали записки с пожеланиями. Дню рождения республики в садике посвятили весь предпраздничный день. В старших группах готовили национальное блюдо талган, для младших провели тематические мастер-классы. Табыраххам иккізі, уҷам араты кирген, кӧңніме уғаа кирген. Ля-ля-ля-ля. Платьице